punggulang ko na isa iroy na luna pananadan. Kaya kung bugman na ya kinugya po kabugir kanos ta mga rinarina na desta nakawarar ki bilawan saranaw. Pero lang sa magindi nga muntias taon na yan narumari ka sa bayabo. Kung pamanas tubusutuhan tani niya kakana-kana kulangan as tuwin na del pawin yan, nakudedawin niya.